Welcome back to my YouTube channel. Hiai mun ahihleh New Bazar, Red Cross Road Junction, nitum kuan rush hour ahi. Hiai lam ahihleh van chi tuamtuam zuakna ahi a, jacket khong. Gari tam petmah e. Lamka khopi. Ni leh tum hita maw, ni kimu nawn khollou. Huai lam a neng chi. Microphone kizang lou. Phone microphone pen chauh kizang ahihmanin hi ka aw hi awl di hilele a picture pen, a video pen hi ne tut kha go le chia ka hon lak ahi. Gamdang a omte, Lamka khopi kha Meitei ten a hon luh nung uh i chi a, Meitei te toh buai nung a hichi dan a om lai ahi. Kise lou ahi, thupi semsem ahi. Lampi kan di leh haksa chi mahmah maw. Ya, vaite dawr van chi tuamtuam kizuak om a. Ya, meh di. Ya, toy car. Rush pen mahmah. Vuah zu lou hilele, lak a tui luang in buan nawi maw. A leak, pipe leak om hi maithei. Rush lua video hiai tan hun sak mai ni aw. Ting, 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 ting.